Ngũmbaũ Sitũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩnakwatha tũkwĩthĩwa na ngũmbaũ ĩmwe kuma Ũkambanĩ witũ, ala nĩsĩ aingĩ nĩmamwĩsĩ, na ti Ũkamba w'onthe, nĩ nthĩ yonthe ya Kenya, o na nthĩ sya nza, kumanwa na ũthũkũmi wake mũseo, kwĩthĩwa ainengeleelya lingilĩa kuma kũla kwĩ syana nini nginya mĩsyĩ itũ ĩkethĩwa nĩsĩ kĩla syana syaĩle kũtũmĩa nthĩnĩ wa mĩtandao, tondũ wĩsĩ nthĩ nĩyavikie kũndũ kwa mĩtandao. Na ĩndĩ ĩno kyavikia kwosa mũkondo ũngĩ na alika nthĩnĩ wa MCSK. No we ovisaa mũnene, nĩsĩ aingĩ nĩmesĩ maũvoo asu, nĩwona atw'ĩkĩthiw'e kana CEO wa MCSK, kana kũtetea aini maitũ na kũmanya ũndũ aini maitũ matonya kũtetheka. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ kwĩthĩwa etũmĩte na eyumĩtye kwondũ wa mbaĩ ya Mũkamba na kwondũ wa mwene nthĩ, nĩtũmwetie nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ. Tũkavikie kwĩw'a ũkĩwa wake na mĩvango yĩva wĩ nayo kũtw'ĩkĩthya aini onthe billionaires. Ĩtina wa kũnewa wĩa wa kwĩthĩwa wĩ ovisaa mũnene wa MCSK, nũnatwathie aini kana no make sure nĩtethĩwa tĩ billionaire. Ĩĩ. Ona kũtw'ĩka nĩwaweta o nthĩnĩ wa ũneeni waku. Wĩna mĩvango yĩva ya kũtw'ĩkĩthya, ya kũvĩndũa thayũ wa mwini? Nũndũ aingĩ nũkwĩthĩa nĩmeũthĩna. Wĩthĩa ũũ nĩ mwini wĩsĩkĩe kuma tene, nĩ mwini wĩthĩtwe aina mbathi syĩ kũathima andũ, lakini wathi mũsyĩ kwake ekita ũsangĩwa ona lĩu. Yes. Wĩna mĩvango yĩva ya kũvĩndũa thayũ wa mwini? Na kĩu nĩkyo kĩmbĩthya woo vyũ, atĩ mwini wa Kenya wina mbathi syake sinawa mbaa, ikainwa mũsyĩ, ikainwa ngalĩnĩ. Aya itw'ĩka awa, no nginya twĩke harambee. Kana akwatĩka no vata. Yu kĩu kyo twenda change. Nĩnoosie research, nĩneekie ndiũkomya statement ĩsu. The top 20 musicians in the United States. Lopez, Mariah Carey. Wasisya wĩthĩa 300 million US dollars. Isyo billions. 400 million US dollars. Rihanna, I think she's a Jamaican. Yeah. Mwĩĩtu mũnini, aivika myaka 20 aĩ atw'ĩkie billionaire. Yuyu, as of last week, from the Forbes magazine, Rihanna was worth 1.7 billion US dollars. Nĩĩva SGR yonthe akatũĩvĩa we mwene. Aini mathuie na manengwa ndaĩa. Yu aini maitũ kũu matũmĩwaa naĩ nĩ kwĩthwa monekaa ta avoyi, ta andũ ma ũthĩni andũ. Na yu ndaĩa ĩsu twenda ũtũnga wĩthĩe aini mena ngalĩ nzeo, me o nasyo, lakini kũwa ngalĩ ti enough. Yeah. Waĩle wa ngalĩ ũtonya ũmĩ maintain, waĩle wa ngalĩ wĩna business, waĩle wa ngalĩ wĩna fashion company ĩendee, wĩna hoteli ũendee, wĩna wĩa waku ũngĩ ũkwete mbesa, ũkethĩa katika sector ĩno nĩwĩsĩkĩe. Na wathi syathĩnĩ, ndũketa ũkauma kwĩtina ũsembete ũkaina noisyoka na kwĩtina. Waĩle ethwa wĩ mũndũ ũtonya ĩkala mesa ya mbee na andũ ala angĩ, nũndũ ti o kwina kw'oka. Yeah. Wĩ maũndũ angĩ wĩkaa maandĩkĩte andũ. Wĩ maũndũ angĩ mekaa maũnengete ndaĩa. Na ndwina mbathi sya kũumanga andũ. Ndwina mbathi sya ũseleke. Wĩ mũndũ ũnengetwe ndaĩa katika society. Yeah. Kwondũ wa ũu nasya aini nĩngũmatw'ĩkĩthya billionaire. Ti aini matw'ĩkĩthya kwa ũmanengae mbesa syakwa. Nona mwĩa ũla mwĩ president mũsumbĩ witũ ũsainĩie yo wa Skiza Tunes. Yeah. Yu mĩao ta ĩsu nĩyo ĩtonya ũtethya nũndũ mũini akomete. Mbathi syake o vala syainwa. Mbathi isu nũndũ wa ũtũmĩa teknolojia na Kenya ĩwĩsĩ ũndũ ĩendete mbee. Yeah. Kĩla tũkosete nĩ mĩao ya translate that technology, ũkethĩa platform ta Google, YouTube, you know, Boomplay. Telecommunication operators, anywhere na applications syonthe katika simu ila sitũmĩaa mbathi, ona TikTok. Yeah. Wathi wainwa onethwa wĩna saa siana, mbesa syaku nilikĩte. Yeah. Ĩnonie wathi ũmwe ũnaendie viral katika TikTok wĩtawa Kungulu Kwangala. Kungulu Kwangala. Wĩtha kĩla mũndũ ambĩte Kungulu Kwangala, Kungulu Kwangala, ũsyĩtwe, ũsyĩtwe. Yeah. Mwini ũsu ailethwa millionaire. Yeah. Ailethwa na mbesa. Waino Kungulu weke o ũkamba Kungulu Kwangala. Ikalika kwa Mũtule, etawa Mũtuleni mbani. Yeah, Mũtulani. Ũkethĩa Mũtulani. Watũma ũu, Kungulu Kwangala wa share. Yeah. Ilikĩte bengi. Yu system ĩsu ya ũseũvya. Wĩthĩa ĩtonya track mũndũ ũla wa share Kungulu Kwangala, ĩwatilwa kĩndũ. Ĩĩ. Kyatilwa tha kyatilwa ĩ Safaricom, nayo nĩ ĩvĩte Mũtuleni band. Ĩĩ. Ũkethĩa yu ũmwini athũmũĩte nũndũ wa system ila mũtuo wetie, na ila serikali yetie, na ila kyama kya Music Copyright Society ya Kenya sietie, nũndũ wa structure isu, na nũndũ wa ũkĩlya ndee yaini ũkethĩa ĩ, ona operators ma telecommunication systems, ona Google, ona broadcasters, nĩmesĩ mwakwata ini mwaema ũmaĩva kana mwekala mbesa syoo mũtua Nĩ mũndili nake. Yu kĩndũ kyendaa kĩna mũtetei. Kĩndũ kĩtena mũtetei, no kyo ona athaũki maitũ. Yu, ĩkwati ala Ghost Mulee wesyũka. No ũkwambĩĩa ũsova twambĩĩa ũkwata andũ meũinza, ũkethĩa meona mbesa. Ala angĩ maendie ta Michael Okoth, ĩvinda ya Marshall Mulwa. Nũkwene aendie Belgium, na athi Belgium, kana kake kasyaĩwe kũu ketawa Divock Origi. Yu twona akaithaũkĩa Liverpool. Wĩ na ũtongoi mũseo, benefits ila syũkaa nĩ mbingĩ mũno. Mbingĩ pyũ. Kwa ũtia no royalty yoka. Ti ta ii sya Skiza tune ikaendaa direct mĩvukonĩ. Na kĩu kyo kĩseo. Ona tio lazima tũmosanĩa syĩthi tũyĩia. Nũseo ũkethĩa twĩna structure ũkethĩa onake mwini mwene, pe mbesa ilikile directly. Ti lazima vethwe brokers kana middlemen. Nzĩa yakwa yete ya kũete structure, infrastructure nzeo, ĩtonya ũtuma wethi wa Veronica wainwa, mbesa ikalika akauntinĩ yaku. Na tũsyoka tũseũvye system nzeo. Wĩthĩe ona ila tũkwosanĩsya twĩ na dashboard. Ũtonya ũvinyĩĩa ũkona mbesa syaku nithi. Ũkethĩa vai ngananĩo. Ila mbesa syumanie na wathi waku nithi. Twasya twaĩle kũĩva 70% na MCSK ĩyosa 30% nũndũ wa administration. Tũyĩtĩkala na tĩnaku nũndũ wĩ member. Lakini twaĩle ĩthwa tũtonya onania wazi, tũkasya nithi. Yu thĩna ũla wĩthwaa vo nĩ andũ mate kũĩkĩanĩa, kana vate platform ĩsu ũtonya ũsisya, nakwa ngasisya, ũkethĩa twĩsĩ mbathi syaku siũnengie faida mwaũ. Na kĩu kyo tũkũete. Kwoou nũndũ wa ũmanyi wakwa, na kĩsomo kyakwa na experience, kwa vinya wa Ngai, system isu syo ngũete. Na aini mangwate kw'oko, nĩmakũlya mangwate kw'oko nũndũ naete system isu, na mangwata kw'oko, makatetheka beyond my life. Asanti. Na ĩndĩ ũtaie mũsyaĩĩsya mũndũ enda ũkũkwatya, aũkwatya ata, na ĩndĩ tikwata ũtandĩthya ĩla nĩ break. Na tisyokethya no kwĩtha wĩtavya ĩũlũ wa kwĩthĩwa ũnaĩ nthĩnĩ wa kũthũima sinema. Na nĩsĩ vala ũnaĩ KFCB nĩ ta mũndũ na mwana-a-inya kwa MCSK. Ĩĩ, nĩ sivw'anene. Nũkwĩtha wĩtetheesya mbaĩ ya Mũkamba kana aini ala me nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, matonya kũandĩka mbathi nzeo ata ite sya numano, ite mbathi syĩ na ndaĩa, mbathi itonya kwĩthukĩĩw'a nĩ kana, inya, ũsũe, na ũmae, kĩla vandũ vonthe. Mbee, yu ovisi witũ wĩ vaa Westlands, vandũ vetawa Slip Road, Waiyaki Way. Nĩvo ũtonya ũtwĩthĩa. Namba sitũ wathi katika mtandao wa Google, www.mcsk.or.ke. Nũũtwona, na ũnoka Google Ezekiel Mutua, wĩthĩa details syakwa vu. Kwoou nyie nĩ mũndũ public figure, ndwaĩ andũ, aini makwa na members makwa maĩle ĩthwa thĩna kũngwatya. Nĩ mũndũ nĩsĩkĩe. Na kwoou vaĩthwa ve thĩna, lakini ovisi witũ wĩ Westlands, Waiyaki Way, Slip Road, Westlands. Asante. No matwone vau. Asante. Ĩĩ. Mũsyaĩĩsya kĩtũkwate ũtandĩthya, na ĩndĩ tũsyokethya o mĩtũkĩ tũendee na kĩlungu kitũ kya Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ.